Sebelum berjumpa dengan Allah, diwajibkan Rasulullah ipaccingi jolo atinna. Maka diperintah malaikat Jibril sesse eddana. Dalam sejarah, isesse jolo ini. Untuk apa dibelah? Karena untuk membersihkan hatinya Rasulullah. Apakah hati Rasulullah tidak bersih? Apakah hati Rasulullah tidak suci? Mapaccingi, Puang. Tapi iyaro idi rupa tauwe naloraki magguru makkeda sedangkan Nabi manessai paccinna, sedangkan Nabi manessai sucinya, ketika Allah ingin kita berjumpa dengan Allah, maka perlu dibersihkan kembali. Maka persyaratan orang sholat, de nassa sempajangngi ko degaga jenne'na. No? Pak, itu majjenne, tadi itu perintah Nabi, perintah Puang. Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum lis-shalah faghsilu. Sininna to mateppe ko lona sempajang, ajjenneki. Suruhki majjenne. Dan di situlah berwudu mencerminkan keseriusan dalam ibadah. Iya ko magello carana jenne'na, magello to carana sempajanna. Tapi ko mammaling-malingi jenne'na, 99% mammaling-maling sempajanna. Yakin saja, Pak. Iya nengka majjenne pappada pabbalai, mappakko tu massempajang. Pakko tu majjenne pappada tu massila. Hi! Ko narapi timuna de matu natri mau manganga bana paling empoi. Wai. Ya biasa kan mita. Anak kita mappakko majjenne nyempoi. Mangarasi sebelah nambok nai. Mattolo, colo, cili lela. De na gakkala gello jenne, napa nakenna maneng. Itu. Nah, ko to majjenne, engka to, Pak. Iya tu dia kurangi dari tangan ke siku. Iya mega majjenne dari siku ke tangan, Pak. Apa aku aja ini. Jadi iya nakenna ledeng, nono koi, padahal di sini begini, Pak. Dari sini ke sini, bukan dari sini ke sini. Aro, makanya itu tu majjenne, aja mapperi-peri. Karena ipaccingi secara mallahirenna, juga diniatkan ipaccingi secara batinnya. Itu mallahirengnge nakenna wejenne, secara batinnya dosa-dosa yang dilakukan anggota tubuh. Kan de itu ga jami watakkaleta, de na abdu tassalam. Dibisseti mue, igana pura maggosip, makalele na curita bali-balinna. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa sahabatina Nabi Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal awwalin wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal akhirin. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin. Puang malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, sidang jamaah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah. Lebih riokno de'na pammulai, saya mengucapkan salam hormat yang kami hormati dan kami muliakan alena selaku imam musalla kita, imam rawatib, Al Ustaz Bapak Mustamin, S.Pd., M.Pd., yang alhamdulillah telah memberikan amanah untuk menyampaikan hikmah Isra wal Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita muliakan pengurus Mall BTC Bone bersama dengan jajaran dan juga selaku panitia pelaksana. Kita berterima kasih karena terlaksananya kegiatan ini. Tentu kita sebagai tamu, tentu kita sebagai pendatang, tentu sangat Luar biasa, walaupun sederhana, tetapi saya merasakan luar biasa kebersamaan kita. Suatu hal yang ingin kita lakukan, Rasulullah orangnya sederhana. Nabitta tidak menyukai orang yang terlalu mewah dan bermegah-megahan. Kalau saya pribadi, moni sederhana makkui musallata, tapi ketika kita semangat untuk memperingati hari besar Islam, itulah istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Percuma mungkin tempatnya megah, tempatnya mewah, namun ilmu yang kita dapatkan tentu sia-sia. Walaupun mungkin sederhana, tempatnya tidak luas, tapi ilmunya yang begitu luar biasa. Mungkin sering kita datang ke pesta pernikahan di gedung begitu mewah, tapi ternyata di dalamnya matebbekengi acara-acara yang tidak ada manfaatnya, hura-hura di dalamnya, banyak kegiatan yang melanggar syariat agama. Ternyata itu tidak ada gunanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bersyukur kepada Allah atas nikmat yang dititipkan kita, sehingga pada engka siki malai wettutta cinampe, isalai jama-jamatta, isalai balu-balutta, isalai tokota, degaga akkatta, nasaba iyaro dijamai degaga papole dalle, degaga papole barakka narekko tennia Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang datang di tempat ini, salah satu bentuk dan implementasi bentuk syukur, sarekko ammengngi ipannennungeng, nasaba mappahakki makkeda, degaga mabbere pappedalle narekko tennia pole ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya, nigi-nigi mattunru-tunru, bahkan menolong agama Allah, yakin dan percaya, pasti engka toki natolongi Puang Allah Ta'ala. Maka termasuk hari ini, peringatan Isra Mi'raj itu, utane denre Pak Ustaz makkedaka, sisala memang totu ko to mammeraje sibawa mammauli. Itu pasti berbeda. Saya, alhamdulillah, Puang, sudah beberapa masjid, baik masjid, musalla, rumah, di lapangan, pasti beda Maulid dengan Isra wal Mi'raj. Saya bertanya kepada jamaah, kira-kira yero aga passabarenna namega to mammaulid dibanding mammiraje? Ha. Dega tellona. Cocok mato? Di? Ada juga mengatakan, degaga pancinna, Ustaz. Cocok mato? De nasalah. Tapi pernah di Kabupaten Wajo mengadakan Isra Mi'raj, bawa juga seperti apa yang dibawa ketika Maulid. Tapi isinya berbeda. Iyakko Maulid, telur, sokko, dan sebagainya. Ya tosi wettu ero miraje, terigu, golla kessi, susu, DHT, minyak, sembako yang dibawa. Tapi ternyata yang hadir memang tidak banyak. Makurang memang tu tau. Jadi saya terbantahkan ya. Jadi utanesi gurutta, makkedaka kira-kira Puang aga passabarenna. Na makkedaki pada-pada moi hari besar Islam. Ternyata narekko lo dibukka sejarah, wettunna rijajiang Nabitta, atau kita kenal dengan Maulidun Nabi, wettu jajinna Nabitta, megai mamettoi tau mario marennu ri wettu jajinna Nabitta. Bahkan sebelum lahir pun banyak orang menunggu. Karena depa najaji Nabitta, engka mena tanda-tanda. Bahkan namanya jelas. Maka sininna wettu ero, makkeda iyanengnge Nabi mappassalama sebagai Nabi paccappureng, maka banyak orang gembira karena kelahirannya. Namo Abu Lahab mateppe to, namo Abu Lahab marennu to. Tetapi narekko peringatan Isra wal Mi'raj, wettunna Nabitta mannawa-nawa makkeda, "Magiro caraku palettukengngi sahabakku sininna rupa tauwe makkeda poleka mammiraje." Dipaddeppungengngi tauwe, Pak, mabbage tellui. Engka mateppe, engka sitengnga-tengnga, engka metto de' mateppe. Kenapa tidak percaya? Memang betul. De' nulle tama ri akkalengnge. Iyakko perjalananna Nabitta, Pak, lo napikkiriki akkaleng. Mustahil perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ditempuh dengan sepertiga malam, tidak masuk akal iyako akal lo terimai. Aga pale terimai, Bu? Teppe. Iyanatu, Pak, dioloi teppe e. Makanya, iya ko de' mammauliki na makurang tau, pantas makurang metto to mateppe wettu ero. Tapi ternyata lettu makkokkoe makurang mopa. Ah, insyaallah. Iyana miraje memang biasaki siladdeki sappai, diumumkan, diumumkan, dan itulah yang terjadi. Intinya, kegiatan ini tidak ada unsur paksaan. Kegiatan Isra wal Mi'raj pada dasarnya adalah untuk bagaimana menanamkan kepribadian untuk beribadah yang baik. Ibadah sebenarnya, Pak, persoalan sebentar. Sempajang ise'na miraje'e, sempajangnge matanre 10 menit. Tapi kenapa mesti diingatkan? Kenapa kita mesti memperingati Isra wal Mi'raj? Nasaba idi rupa tauwe malomoki nakenna lasa atakkalupangeng. Idi rupa tauwe malomoki nakenna lasa ritellae kehilapan dan salah. Itulah tujuanna to mammiraje. Karena ketika berbicara iman, mateppeki miraje'e walaupun tidak masuk akal, karena teppe moloi. Ketika Allah menginginkan sesuatu, "Wa idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun." Yako Puang elo jaji. Nabi Isa, dega indo'na, jaji, Pak, Puang Allah Ta'ala lo. Dega bapakna. Nah. Tapi ku makkedaki, jago iyaro, Pak, dega bapakna, engkapi lebih jago, dega indo ambe'na, jaji Nabi Adam, jago pi ye, Pak, depa ga indo'na, dega amma, dega ambo'na. Kenapa? Karena Allah mau. Maka ko Puang Allah Ta'ala lo cinampe. Apalagi ko persoalan dalle mi, ih, taccilalo. Iya mau ladde lellungi. Di, tapi sappai barakka'na, sarekkoammengngi napabbarakkakengngi Puang Allah Ta'ala. Amotu, Pak, de' namega jumlahna, iya ko manyameng-nyameng pappeneddingnge, Pak, itu tasappa. Ada yang bilang, "Ustaz, surga neraka betul?" Maka dekat betul. Tegi, Ustaz, maka engkani ko lino. Makkeda manengka, Ustaz, asa de' seri munri, makkedaka ko iya surga neraka sudah ada di dunia. Piko carana, Ustaz? Iya ko to manyameng-nyameng pappeneddingnge, masalah sawawa seddi pappeneddingnge, rukun-rukun suami dan istri, manyameng-nyameng anakta, suruga iya tu. Tapi ko timangkagaki mappangewang nappi ele, Pak, to mappangewang, lisuki na sibongkang, anak dega mattujung, dega lo mangkalinga ada, neraka iya tu. Maka surga dan neraka cerminannya sudah ada di dunia. Iyako to manyameng-nyameng, engkaki sappa dalle'na Puang Allah Ta'ala, tiba pangobbina Puang Allah Ta'ala, sempatkan hadir, berarti itulah kita yang mengatur dunia. Tapi iyako idi natoro lino, taddampengekka maraja, Pak, de' nengka tapaja sibu. Oh? Tapi ko idi matoroi, pasti nikmatnya luar biasa. Maka ceddi batu akkattana Puang Allah Ta'ala, syukuri. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nigi-nigi to sukkuruki pabberena Puangnge, itambiakki. Tapi nigi-nigi ti makkeda degaga, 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 mapeddi tuttuki, Pak, lino lettu akhira. Pasti selalu sakit. Apalagi kita rata-rata, Pak, luar biasa jama-jamatta. Magi jama-jamatta idi koe, pada-pada jama-jamanna Nabitta, jama-jaman Nabi tu, Pak, jama-jamatta koe. Paddangkakki Nabitta, pada-pada jamatta, mabbalu waju, mabbalu kain. Itu Nabitta najama. Nabalukangngi baranna Siti Khadijah, gangkanna napuile. Jadi itu luar biasa, Pak. Pekerjaan kita ini luar biasa. Magi jama-jamang Nabi. Jadi dua tu jama-jamang kaminang makessing, mabbalu-balu, mattungka-tungka olokolo. Karena itu jama-jamang Nabi, Pak. Tetapi maccapi pakkeguna sarekkuammengngi ipahangngi makkeda sininna yengkai ilolongeng pura napattentu natorokaki Puang Allah Ta'ala. Ko pale cedde diala pangelli, sukkurukini, iya mettoro dalletta. Ibu, iya ko pale silampami tarala, alhamdulillah, siko mettoro dalletta yesso. Aja musi maggaramba makkeda, engka situmbe pakenna-kenna kapa de tagalo tarala. Jadi musappai ro. Wih, pura tu labe doang nimbe yanu ku he. Wih, senga iya bahaya. Dena wedding. Namo pada-pada balu'e, pada-padai ipukangke, Pak. Pura natoro Puang Allah Ta'ala. Iyaro tollo kemelli jello'na maneng Puang. Makanya saya selalu bilang, Pak, namo maddatuki ko tu mabbalu, tetena jello Puangnge, Pak, ko tu lao. Coba, pada-pada samping, pada-pada depan, pada-pada belakang, sama-sama barang kita, tegi nasi turus Puang Allah Ta'ala, itu nalokkai. Ini penting, Pak, saya sampaikan. Pak, biasa tu di ko kampung biasa tapa, magiro nappanna cedde. Magi seddinna madodo. Ko nappanna madodo berarti pura mo mega. Tapi dallupa mega. Pak, iyaro idi rupa toi, Pak, 10 deceng ceddi ja, iyatu diangngerang. Bekka 10 ki ditraktir, cica de dobbiki tappa liwa jata iyatu. Ja apa yanu pole manre ko bajoi. De nobbiki pada bekka 10 traktir ya. Nallupai 10, nangngerangi ceddi. Jadi makkeda tu panrita, iya ko sanjunganna rupa te, Pak, lo musappa de mulle madeceng. Itu? Dena weddikki maddennuang ri padatta rupa tau. Pada mato tu, Pak, ko engka to maccueri. Makkeda adanna gurutta riolo. Iya ko engka aju-kajung malebba daunna magello maccinaung, dena maga maccinaung tapi aja muakkaddaung. Di? Accinokki dawana tapi jumuk kaddu batanna. Bettuangenna ada kapang maggelenrong aju macceko leu. Silakan kita puji seseorang, accueki seddi rupa tau, sanjungi seddi rupa tau, acceki ri to makessingnge, tapi jumuk ladde mareppe ladde. Atina, accino-cino meniki ko pale lo meruttu, lupa siko messu. Begini dunia, Pak, maccapi lewa-lewai. Niapu mega makkasola makkue, Pak, iya ko engka tappa napuji, dena ga magello lai. Ini yang sulit, Pak. Ko tappa engka nera si anggota, majamana tawe. Ko siruntu besti na tappa dena ga magello lai. Itu tantangan ini, Pak. Ko tappa sigeluntu mana ko robo, ibu-ibu. Ko tappa dena ga magello majamana sisa. Hakkali tutuki. Ketu pasenna tu panritata. Dena marigaga massahaba idi rupa tauwe, tapi aja mutaro malunra assahabakemmu, nasaba ko pole russae biasa nacupai pariae. Iya ko engka mucecce aja mutalliwa-liwa cecce padammu rupa tau, pa ko pole russae biasa de gaga paturungi nennia pajampangi iyatu tau pura mucecce. Hati-hati. Imitana magello cilalo, Pak, hati-hati. Maka tidak ada tempat pujian yang terbaik, iya ko Puang Allah Ta'ala badi akkattai. Hidup, Pak, wih, jokkaki, alhamdulillah. Kellona, Pak, ko degaga hal yang kita dendam dalam diri kita. Maka sebelum kembali kepada peristiwa Isra wal Mi'raj, lebih riolo de'napa nariobbi Puang Allah Ta'ala, nobbi Nabitta menre siruntu Puang Allah Ta'ala, yang pada dasarnya yang dipanggil adalah Rasulullah untuk menerima perintah sholat. Sebelum diperintah untuk menerima sholat, terlebih dahulu Rasulullah diuji dengan tiga ujian. Yang pertama diuji karena meninggal istrinya. Jadi itu Nabitta, Pak, depa napura ipamiraja, iu mate jolo binena. Na iyaro binena Nabitta, Pak, istri yang sangat luar biasa, matturu parenta, matturu ri agama, matturu ri lakkai. Koloki mabbicara umuru, macomuru'na Nabitta, tapi masengereng. Jadi ero padaki ibu-ibu idi macocoae, Bu. Namo tu macoaki taroki passengereng, tette'ki idi masengereng. Tapi iko tona maco, iko tona puannanna dega. Weh, malessi toni macai. De'ga passengereng. Maka taroki passengereng, tetteki maringerang. Bahkan Rasulullah mate binena, wenni-wenni lokka siara kubur, bahkan cemburu istrinya yang lain. Aro, karena passengerenna luar biasa. Namo tu biasa-biasa, Pak, ketika mampu memberikan luar biasa, iya tu masengereng. Toh? Yang kedua, tidak lama kemudian meninggal pamannya. Seorang paman makkedaki amure kaminang malebbi na makessing. Kenapa? De'ga mulle geru Nabitta ketika pamannya ada di situ. Iyaro daseng amure pelindung keluarga. Tapi mega to wita amure alena tosi pappille-pille anurena. Mappangewakko pengadilan, mate silessurenna, de'na gaga tawana anurena, amure bangsana ya, Pak, tennia amure sa. Amure-muremu. Nih. Justru amure itu membantu ponakannya. Pak, de'na gaga silessurenna. Ini penting kami sampaikan. Karena rata-rata, Pak, orang yang bersengketa, rata-rata orang yang berpengadilan persoalan harta, mega ladde, Pak, de'ga to lain. Pada rane, pada kunrai, sappo seciceng, amure, anure, manettu, matua. Itu bawa. De'na ketongeng pangewa sibawa Cina, Pak, de' di rumana. Di, Bu? Itu na kedap pangewa. Pasti keluargata. Maka taddampengekka maraja, Pak, Bu. Semuanya ini pasti kita akan tinggalkan semua ini. Nabi diuji karena kematian. Karena kematian itu hal mutlak, kullu nafsin sa'iqatul maut. Telle mallo lisuta, mallisuta. De'ni gaya. Ih, kasi biasa kasi ko anggotata, wih, kasi de'ni gaga. Wih, ko de' pale na mate, wih, moppo ni de'na nano kasi pesan. Maka semua itu akan berproses semua. Pasti kita akan tinggi giliran masing-masing kapan kita akan kembali. Maka sebelum itu kembali, pergunakan waktu yang singkat ini senantiasa taroki maega nasaba malampe mopa tu allalengetta. Yang mati bukan yang sakit, yang mati bukan yang macua, tapi yang mati yang manyawai. Upakkulingi, iya mate tennia macuai, iya mate tennia malasai, tapi mate manyawai. Manyawa mana maki to? Mate. Kullu nafsin sa'iqatul maut. Bakka mappaherang-herang. No? Kepuro loki matasia, binena masura lasa, lakkaina labu. Makkeda ro to jempu ka ko diolorongnge. Nasedia tu nasalala malaika ero, Ustaz. Kada ka mana kalau salala nasapa iro mureku nasemakun riturungi, masa lakkaina labu, de tu nasala jeppu malaika al maut, maka de nasala jeppu. Idi kapapau. Na kalau ki mappakoro, na iro malaika al maut, Pak, de nakena salala. Pak, tennia malasa mate, tapi manyawai. Maka inilah penting, makana tu, Pak, di uleng Rajab ye. Maka tu di uleng Sya'ban nanti akan mengoloi, senantiasa kita memohon kepada Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Illu tuttu yero. Pabbarakkakeng ri uleng Rajab, makkotopa di uleng Sya'ban, Puang, mamuare nawerekka umuru malampe na tottama ri uleng Ramalang irapi ilallo topa dillo tuttu. Pak, de tu ga jaminang makkeda engka moki ga mappuasa. Namo pura ko melli pakalu macantik, de topa ga jaminang mupake moga mattarawe. Betul, Bu? Iya, tappa marennu. Bukan saya menakut-nakuti, bettuangenna ada tapassedia aleta. Maka saya selalu bilang, Pak, maka termasuk investasi dunia jangan terlalu banyak. Nasaba mega tu matu tu massesse kale, mappasipulung waramparang lino, pada dasarnya, Pak, tidak dibawa mati. Tapi tidak sibuk mappasipulung waramparang lino untuk dibawa mati kembali kepada Allah. Titipan. Ko tennia idi salai, alena salaiki. Anak titipan, Bu. Istri titipan. Suami titipan. Iyana de namate, Pak, biasa nala tauwe. Ibu, makkeda diala silakkeni anu, Pak, titipan metto. Maro. Makanya Bapak Ibu hadirin subhanahu wa ta'ala, inilah penting bahwa semua dunia ini, Pak, hanyalah titipan. Makanya maccaki mappalisu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Semuanya dari Allah, akan kembali kepada Allah. Iya ko Puang Allah Ta'ala mau bikin lokkaki. Karena terkadang kita dipanggil, wekka 5 ki naobbi Puang Allah Ta'ala, maneng ke matane watakkale. Terkadang engka mopa lalenna atitta makkeda cinampe pi malampemo. Iya ko de ti sempa makkeda bahagia pasi. Ih, hati-hati. Wekka 5 ki tu naobbi Puang e koe. Hayya 'alas shalah. Macam ni pengobbi ni. Baru tiara, pokoknya semua masjid memanggil, Pak. Cinampe pi deh, malampe mo. Padahal kita dipanggil, engka lo nalekki Puang Allah Ta'ala, makko betul Nabitta. Dipanggil menghadap, engka lo nalengngi, idi do pigi massempajang, engka lo lekki, alo nalekki, hayya 'alal falah. Loki nalekka menangan. Pak, manyameng tu, Pak, pernah dingkuburi massempajang, tapi maringa laleta. Apalagi musallata, Babus Salam, magello ladde sa. Pintu asalamakeng. Jadi ko loki salama, loko ki koe. Ko de melo salama, jam tama koe. Makanya tempat ini pintu selamat atau makkedaki pintu kedamaian. Jadi damai pappenedding ko pole ki koe. Nah, itu. Karena nobbiki Puang Allah Ta'ala. Karena jangan sampai nobbiki Puang Allah Ta'ala, de tolokka, giliran idi na matu mobbi Puangnge, napiki massesse kale. Pak, diobbiki digallau. Mega to diobbi, Pak, dena lokka macai topa. Biasa lokka mangkelinge ro. Apalagi ko lokka ka botting, tappa tama loroi, tabba mato macai. Assalatu wassalamu alaik. Mette maneng. Loro si. Ta? Sementara mabbalu si, he, loro mani. De to namali-mali po ima, de namali-mali po ima, idi de to talinga. Loro mani, de sa digaga, loro si. Manu-manu, assara si. Mangeri, maga memangi. Loki pigau de to lo pigau, ka idi nonroi. Aja mo macai ladde. Eto? Apalagi ko lokka botting na de na pura mappoto, tappa loro mani, peddi patinna. Jarang kita dengarkan makkeda, "Alhamdulillah, puatakku urapi loro." Jarang lo. Wih, terima kasih banyak puatakku kasi urapi assara. Wih, terima kasih puatakku urapi mangeribi. Hah? Matterima kasih ki, Pak, takku irapi mupa. Makanya Bapak Ibu hadirin kan dua bae lokkai. Ko de to lokka masiji e, lokka ki kuburu e, itu bae lokkai. Ko tania masiji kuburu. Makanya masjid terdahulu termasuk masjid Longe, semua masjid-masjid kampung itu, Pak, ya nengka masiji mariolo, ya ko engka masiji ko, ya pasti ke kuburu cedena. Asana di Madinah itu, Pak, perkuburan Baqi masih tampe masih. Di Masjid Launge, Masjid anu, Mujahidin, sitampe kuburu e. Ha, masjid ko kampokku pasti rata-rata itu masjid riolo, Pak, pasti ke kuburu samping. Kenapa? Mabbettuangi makkeda, iya idi di lino do mettu mai lokkai, ko de lokka masjid lokka ki kuburu e. Makanya Nabitta dari masjid ke masjid. Maka itu ayat Puang Allah Ta'ala, Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kalau ki pikiriki, aga sini alo ke di Masjidil Aqsa, mari nappa lempu. Toh, kalau ki pikiri akal ye, aga sini alo ke Palestina, na di malluru koro, de to na transi. Ah, na kasi lecce si lo koro. Loi na pagguru ki, makkeda kalau ki salama dari masjid ke masjid. Karena kita ini pejalan, pajokka manekki, musafir manengngi makkokkoe, Pak. Jadi tetegi narapi wettu, masigi tasappa. Pak, Nabitta lo siruntu Puangnge, masjid ke masjid. Pappada mato ko loki menre Mekkah, loki menre umroh, ko sebelum menre ki di Juppandang, leppaki jolo massempajang ko masigi kampongnge. Betul? Polisi ko matu umrah, leppasi ko tu massempajang, nappa lettu bolae. Aro, sempajang barangka, sempajang takkappo. Mappakko matoro ko lettuki koro. Aro. Makanya, Pak, dari masjid ke masjid. Tapi mega to menre Mekka, ya bana lokko masjid, lokka lona menre Mekka, pole lisu Mekka tama, dena kan lokka di munrina. Oh, bermasalah to iya. Makanya itu masjid ke masjid. Syukuruki, Pak, kuwi nasamage sionroni masjid. Makanya sane logi lokko koro. Ate ketattana jalur dua. Wah, kebahayaan. Nulele pula tu massempajang, Pak. Igana bisa tapa tadi gagah. Tapi ko iya, Pak, gello nai. Bergantian. Dan yakin dan percaya, Pak, iya ko macawe ki di Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala, Pak, jamin. Bukan karena banyaknya, tetapi karena keberkahan hidup kita yang berkah luar biasa. Nah, sebelum ro dilanjut pemeng, Sebelum berjumpa dengan Allah, diwajibkan Rasulullah ipaccingi jolo atinna. Maka diperintah malaikat Jibril sesse adda'na. Dalam sejarah, isesse jolo i. Untuk apa dibelah? Karena untuk membersihkan hatinya Rasulullah. Apakah hati Rasulullah tidak bersih? Apakah hati Rasulullah tidak suci? Mapaccingi, Puang. Tapi iyaro idi rupa tauwe naloraki magguru makkeda sedangkan Nabi manessai paccinna, sedangkan Nabi manessai sucinya, ketika Allah ingin kita berjumpa dengan Allah, maka perlu dibersihkan kembali. Maka persyaratan orang sholat, dena sesempajangi ko dega jendena. No? Pak, itu majjenne e, tania itu perintah Nabi, perintah Puang. Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum lis-shalah faghsilu. Sininna tau mateppe ko loki massempajang, ajjenneki. Suroki majjenne. Dan di situlah berwudu mencerminkan keseriusan dalam ibadah. Iya ko magello carana jenne'na, magello to carana sempajanna. Tapi ko mammaling-malingi jenne'na, 99% mammaling-maling sempajanna. Yakin saja, Pak. Iya nengka majjenne pappada pabbalae, mappakko to massempajang. Pangka to majjenne pappada to massila. Hi! Ko narapi timuna de metto natri mo manganga bana pada nyempoi. Wai. Ya biasa kan minta. Anak itu mappakko majjenne nyempoi. Mangarasi sebela nambo nai. Mattollo na collo cinji lalena. De nagakkala gello jenne na pa nakenna maneng. Itu. Nako to majjenne, engka to tu, Pak. Iya tu dia kurangi dari tangan ke siku. Iya mega majjenne dari siku ke tangan, Pak. Napakko majjenne. Jadi iya nakenna yang ledeng, nonno koi, padahal di sini begini, Pak. Dari sini ke sini, bukan dari sini ke sini. Aro, makanya itu tu majjenne aja mapperi-peri. Karena ipaccingi secara mallahirenna, juga diniatkan ipaccingi secara batinnya. Itu mallahirengnge nakenna wejenne, secara batinnya dosa-dosa yang dilakukan anggota tubuh. Kan de itu ga jami watakkaleta, de na mabbu tassalang. Dibisseti mue, igana pura maggosip, makalelle nacurita bali-balinna. Oh? Makanya, Pak, itu perlu. Nah, makanya dibisse maneng. Biasa tu, dosa-dosana jadi bahaya. Tu di mala gaga, tania gaganna. Apalagi ko lokko botting na puji ladde mala gaga. Madosa maneng tu ya. Dibu. Oleh karenanya dicuci semua, dibersihkan karena Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sitongenna Puang Allah Ta'ala napoji to sitobae, makkotopa to simappipaccingnge. Aro, makanya itu, Pak, itu istighfar ki, perbanyak istighfar. Pak, napoji tu Puangnge. Sedangkan puraki massempajang to istighfar. Aro. Nah, yang kedua, ya ko maccani matterima kasih ri Puang Allah Ta'ala, perbanyak istighfar dan perbanyak mensucikan diri. Yang kedua, Bapak Ibu hadirin, yaitu persyaratanna ko te massempajang, tapadecengi pakeatta. Pakaian sholat harus dua, bersih dan suci. Bersih, bahasana tu tapake bersih ro. Nah, pada garo takna digabungkana, tapi sucinya dulu. Yang mana maksud suci? Wassele aga delli appake sempajang. Nah, itu udah aku tenang. Iya ko wassele ipaddongo-dongo tidak delli appakalu berarti tidak suci. Aro? Iya ko wassele nomoro melli appakalu berarti tidak suci. Wassele slot, wassele judi melli appakalu berarti tidak suci. Walaupun bersih. Nah, makanya antara bersih dan suci, dena dipassaraiya. Ini penting, Pak. Pak, mega makkoko apolengenna dui. Wassele meppai mana dui melli appakalu, bahaya. Tapi makkoko, Pak, mega ladde tau. Yang penting lo mudi inrengi. De napikkiriki anakna, umi mana wekka 10 natambah ti inreng judulna. Ih, mega ladde makkoko, Pak, bidang, canyana bidang anak, bidang dui. Banyak sekali, Pak, renteni ko, kade, pinrengi ko, lisu si ko, lisu si ko. Hati-hati. Apalagi ko pinrengi te, Pak, nawaja, na de namanyapa peneddinna, wih, de na dega barakka ni tu agagai. Beppai lagi, Pak, iya manessa halala, ko de nasuroki panitia, de tu tau manre. Dega barakkana tu. Tapi de nasuroki panitia, jadi jeppuni marongko. Kamakkiro, supaya ada keberkahan di antara kita. Ko purani ero, usahakan ketika sholat jangan mabbala-bala. Dih, Pak, aga iya tu sempajangnge ise'na, kan miraje kan ise'na sempajang. Pura ise'na sempajangnge kan paddoangeng. Ise'na paddoangeng kan paringerang. Ise'na paringerangnge pangkaukeng. Maka lima ini tidak boleh ditinggalkan. Maka ketika di dalam sholat ada doa, maka sampaikan benar-benar. Pak, mega to millau doa, Pak, jadi semakada aga we millau. Sholat itu kan doa. No? Mari mabeleki. Allahu Akbar. Diakka jaritta, Pak, gerakan memberikan tanda kepada kita bahwa tidak ada yang kuat, tidak ada yang hebat kecuali Puang Allah Ta'ala. Pak, idi lagi angkat tangan. Dia tu ko to angkat tangan berarti menyerah. Ada tu ko malam itu ki polisi malu preman. Angkat nasi polisi. Jangan bergerak, angkat tangan. Kapan bergerak? Malleppui tina. Angkat tangan no, jadi kedo. Atau pada tu idi, ya ko diakkani jari, Pak. Aja ni mau baca, akkani jaritta, berarti kita itu hina di hadapan Allah. Dibaca siro, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Aga siro dipau? Sitongenna sempajakku Puang, ibadahku Puang, pappedalletta Puang, tuoku Puang, nennia mateku Puang, degaga issekku issetta manengmi Puang. Pelan-pelan baca supaya disseng makkeda, oh, apa aku balik dipau? Dibaca siro, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Komi matto maridi monro pasujui rupakku Puang, komi matto maridi monro maddarari Puang. Degaga wonro marillau sangaditta Puang. Aro. Jadi ko dibaca ni ro, jadi degaga wonro millau sangadinna. Pak, ko dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na tili menre mopi ki coppo bulue. Tili nonno mopo soloi si menre mopo rakkang, jadi gaga bettuanna iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pangka mopo donro marillau, kamakkadaki. Sedangkan ko to tudang, ko to pura sujud, pitu paddoangeng dipau. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Aro, paddoangeng maneng tiro. Rabbighfirli, Puang, addampengekka, warhamni, aramaseika Puang. Aro, purani addampengeng, amaseni. Makana tu ko millau doakki, Pak, ipalecce jolo-jolo addampengeng bettuangenna. Iakui jolo kesalahatta. To? Mega to, Pak, dena ni anu, Pak, delo maka kesalahanna. Ne Puang Allah Ta'ala loki bani te mengaku, maka do mengaku ni yai. Pada matokon tikkaki polisi. Ibu, iya na tikkako polisi manessa no melanggar, jadi mo tebbe baca. Ini jolo, Pak, jolo, jolo, telepon jolo keluargaku Juppandang ke Polda, Polda. Halo, Mure, tikkaka polisi. Aja no mo tebbe baca, mace bayi polisi, ma manessa-nessa no melanggar. Ansana ko matteru-teruki ko he. Atau engka pelanggaran, ko den rapi tenneng. Atau iko manessa no melanggar, ai lo dampeng no di polisi. Wih, Pak, taddampengakka, Pak, kasi. Mata dena manessa, Pak, dewi tero tanda-tanda, Pak, wi, dewa, Pak, ko pengo, Pak, dewi, taddampengakka, Pak. Misalnya to ko to maco, pasti maka polisi. Ya, pelan-pelan ki di, Bu. Aja apa ko, Pak, manrasa gitu, sileppo gitu. Dena mace polisi, Pak, melo dampeng ki. Tapi iko tona sali, iko tona matebbe baca. Mabillahi tapi boleh deh. Ko sudah pengamar dia keteppa. Ditipu di pose. Aro. Makanya makko matotu ri Allahu Ta'ala, akui ni jolo. Ko purani mengaku, illoni. Makanya ketika berdoa dan meminta kepada Allah, usahakan disanjung. Ko perlu takka limatta. Ibu, Pak, orang yang meminta mengangkat tangan, akhirnya anre gurutta, masiri matane Puang ko dena lekki. Pak, dena gadis semua. Pada metu ko kemang mengemis-ngemis ko tu jolo lapangan itu di lampu merah. Pak, dita Puang. Dena ko anre Puang. Mesti boboki panakka jarinna. Tapi ko mita, Puang, duita Puang. Dena ko anre Puang. Dena mesti bobo mitai. Pak, tetto banta bawa tapi, Puang, ke sini gaduiku. Wih, namo digadui biccu tappang kato. Mesti boboata. Makko matu ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Ko parellu akka jari tatteriki. Ayo mucetteri. Tuh. Makanya berbagi, Pak, itu luar biasa. Setelah itu, ko loki pakkasse niatta lao ri Puang Allah Ta'ala, tingkatkan nilai-nilai iman kita. Terlebih dahulu, Pak, sempajatta ini. To sukkuru itu, Pak, ko nulle pigau sempajang. Karena salat tidak ada tawar-menawar, Pak. Iyaro jama-jamatta pura natoro dalle'na Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, saya bahkan sampaikan bahwa apapun yang kita lakukan, iya de' nassamaturusi Puang Allah Ta'ala, Pak, pasti akan hancur. Iya ko Puang Allah Ta'ala lo mala gaganna, wi, taccilalona Puang. Ini baru-baru kasi pole ka, pas labe ka pole Ajangale, menre Bone. Kebetulan pas kebakaran i dua boccoe, cedena polsek dua boccoe. Iya, dua bola kasi cappu silessuretta. Mudah-mudahan keluarga kita di sana diberikan kesabaran. Dena genne 2 jam. Rata dengan tanah. Megani koro macena lelle pemadang, lelle kebakaran. Pole bajo lo koro, piko cara lo luttu. Makanya ya biasa tokka macai ko engka kasi keluargana punna bola, tappa najoro pemadang. Lelle mu naseng cappu napa ko engka. Maka deka mista majama-jamane nallari setang ro toe. Ih, tadampa ka digatu pemadam, Pak, di lari makalallai, tette madire ya ko dolona lulu. Namanya saja pemadam, uki se koro bacana itiro. Pemadam kebakaran, artinya ko apa sogi, pappedde api mallumpa. Jadi mallumpa metto, binapi telpongi. Eto? Sandena makkedi koro, pencegah kebakaran. Sandena de wenni mutelpongi, de nakkanre. Pangke metoni standby, tapi jadinya pencegah, pemadam. Jadi jummu cairi ro pemadamnya, Pak. Pemadam itu senna dasar pemadam. Pappedde, anu mallu, anu pedde. Pikiriki cedde ibu ye. Pak, mega tu mama, tappa naseng dongo naseng mala bangku ye. Weh, de na dipakkuro tau e. Missa majama-jamani ro, Pak, nyawa na ranreng. Iya, ada tu kan keluargaku pemadam, tapi kasi masih tu nyawaku mitai. Coba bayangkan, Pak. Pak, pura makkeda ka tette makkanre, Pak, nasaba cappu boleh, Pak. Anu makkanre mutelpongi, bekene depa nakkanre mutelpongi, Pak, de nakkanre. Macai to ka sedih. Makanya tabe, di Puang, jangan menyalahkan orang lain. Itu, Pak, namo siaga pemadam lokka, ko nappi totorame tu Puang Allah Taala lo cappu ri cappu. Ih. Sedangkan toto pemadam biasa mallumpa, na manessa lena tiwai. Itu, ya, kalau dipikiri, manreki lagi manessa ditimpu biasa maddenne. Ko tenni metto dalleta, Pak. Lo nali Puang Allah Taala, taccilalona. Tega contohna, Sumatera, Aceh. Tena genne ciwenni cappu bola lollo punna bola, lettu mako kede ditai. Apa hikmahnya? Tabe, namotu 50 taung diakkaresongi, Pak. Ya, ko lo nali Puang taccilalona. Tega topi, malasaki, dega pabburana. Nala Puangnge, cappu gaga dia balu maneng, dega runtu lasata. Lisuki boleh paji malasa, lo memang tu banali dallena Puang. Makanya, ko loki mattongeng-tongeng, assidekkaki, Pak. No? Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Berbagilah di wettu cedde, lebbi pi ko wettu megai. Iya ko pole de mulle mabbere matebbe e, cedde ena. Ko de pole mulle mabberang cedde anre, anre inungnge na. Ko de pole mulle mabbere weri inung cawa-cawata na, pasti dekka mato. Pangka to to, Pak, de nabbere dui, de nabbere anre, de nabbere inung, namo cawa marekke to. Pangka mato to, Pak, wih, lessa peccawa. Mawe muse cawa. Nah, itu cawa berkah, Bu. Pada mato to ko loki loka mangelli, ya ko engka metto pabbalu na magala, magello to pangelli tu, pada memang ni, tapi ko engka pabbalu tu massa musu. Oh, lo tama te de na jai. Kita lagi Puang, ane Puang, wih. Nama tani aji, tama ki Puang aji. Oh, barang duit tau. Karena maccaki mewada, itu nasu tu pandita, ko loki makessi, maccapi duppe to pole, maccaki panguju tollau. Itu, Pak, kuncinya. Makanya tomatoakku sisebbu biki ke hadir, ampe kedo ero akhlak mana ero nonroi. Maccaki tamaki Puang, mami mucca mappuang. Na de to cipe ko mappuang. Ni, Bu. Na sebenarnya ki alo mappuang matanre no kena awe pada-pada mana muki. Makkeda to pandita, nigi-nigi pakalebbi padanna rupa tau sitongenna gilingi napakalebbi alena. Aro, jadi ko maccaki mappuang, dipakalebbi aleta. Ini penting, Pak, kami sampaikan. Jadi terakhir sekali saya ingin sampaikan, tabe di Puang, mari kita mengajak anak-anak kita. Ko lisuki pada bolata, taparessa sempajanna. Di, anakta nabawana sempajakki. Di, sempajakki nak, de tu gaga angke'na ko de sempajang. Ya, iya macona contoh to, sempajakko nak, de gaga diti mate cuma sempajang. Ya, sempajakki. Munri pi puasana, sempajanna dolo. Pamega tu matu ko ramalangi, puasana passa, sempajanna de gaga jaji. Apposoko na, apposoko. Hei, ma de ulle ma, lele sek. Otoko yang penting purno manre subuh tinro no mano. Yang penting lobi buka ti moto. De na gaga sempajang jaji. Guru-guruna tomatoanna. Padahal kalau iya pribadi po tabe masuk agama, sempajangnge jolo dimunri pi puasae. Makana mega tu matu berkembang ko ramalangi, taddampengakka. Mega tu matu ko ramalangi malessi mappuasa tapi de nassempajang. Wei, mappammula na anak lettu tomatoa. Pappuasa maneng, tapi de nassempajang. Tapi sapparaka coba passempajang de nappuasa. Siladeki runtu. Apa maknanya? Paddiolo sempajanna, munri pi puasana. Magai, nasaba ko magello sempajanna, maccei puasana. Tapi ko puasana magello, belum tentu maccei sempajanna. Oleh karenanya, tabe di Puang, kita sebagai orang tua, mari kita mendidik anak kita dengan baik. Bahkan Nabi memerintahkan kita, paggurui anakta massempajang mappammula beccu. Nah, oleh karenanya, mari kita senantiasa mendoakan, mamuare saya doakan sininna silessurekku yang ada di MBTC ini, sarekkuammengngi pada narekki dalle mabbarakka Puang Allah Ta'ala. Bukan karena banyaknya, tapi karena berkahnya. Wappanriangi anak-anak, yappanriang keluarga, kita tinggalkan keluarga dari pagi sampai sore, bahkan sampai malam, tiada lain untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala. Aja musappa megae narekko de nabbarakka, lebih baik cedde narekko engkaki masa sagena pappeneddita idi keluargata. Mungkin itulah yang bisa kami sampaikan. Terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wassaada, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.